Dina ni katakata tiko na yakavi lailai, ni sa lai voleka ni kida na mataka. Da sa vakila na batabata, e. Dou se tau, e, okay. Ia, toro toka na noda vakamatautaka, noda kerea vua na Kalou me rawa ni vukei keda ena yadra vakamataka. Vakauasivi na cava eda taketetaka tiko, vaka e dua na ka e tiko na vakasama, dua na ka iko vakanananu tiko kina, kevaka na ka tu. Tubu na veika iko kila, rawa ni vukei ira tale kina eso ra bula voli tiko, e. Na vakasama ya, na gu tiko kina na lomada. Meda sasaga. Me vaka au sa dau kaya oti tiko, e. Noda toso, noda takete, noda vakanamata kina, that should be purposive and goal directed. You should stand up for something. Kevaka e sega, then you'll fall for anything. Dua ga na ka lako mai iko na davo kina. Dua ga na ka e cagi ga lako mai iko na kuiva. Ia, vinaka vakalevu mataka nikua, drau ni tou sota, tou mai veitalanoataka so na ka au kila ni dou sa vulica tiko mai. Tou mai vakatara wale ga e vica na ka lalai wale ga, me rawa ni kila ni sa rua na siga dou vuli kina, kena ikuri na nomudou vuli tiko ga vata kei kemudou, so na veitalanoa ni caka. Kei na gauna oqo, de vinaka me dua tale mada datou masu, e. Neitou Kalou, tou kerea mo ni vukei keitou, mo ni dolava neitou vakasama me keitou raici kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu ena vosa vei keitou na mataka nikua, vunitaka na waqa qele oqo na Kalou. Ni vosa me rogo na domomuni. Keitou nanumi ira tale ga era bera tiko mai, so era sasaga tiko beka mai, era se bera ni curu rawa mai. Sa neitou masu mo ni veivuke na Kalou. Keitou masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Okay, vinaka, tiki ni gauna oqo kerea mo dolava nomu lesoni, dolava tale ga nomu iVola Tabu, lako mai datou wili gusu, e. Lako mai datou wili gusu, me rawa ni tou na vunau na vinakata wale ga me tou cawiri tiko kina nikua. Au, au. Okay. Tou sa tiko kea? Okay. All right. A tiko na wili gusu? All right. Dolava nomu wili gusu, vakarautaki iko kina. Okay, dua se vakananumi vinaka sobu qo dua na kona qo. All right. Okay. Sa raica, e? Okay, right, set. Okay, ya na vanua keitou veitalanoa tiko kina, e? Na gauna iko na via vukea kina na se veiwasei nomu lesoni nikua. Iko na raica tiko na vosa law and grace, e? Na iVola Tabu vakaViti vakayagataka tiko na vola na lesoni vakaViti, e? Na lawa vata kei na cava? Kei na loloma. Okay. Koya qori, lade mai na loma ni lotu, levu vei keda eda tiko. Sega tale tiko ga ni matata vei keda ni da veitalanoataka na lawa vata kei na loloma ya. Okay. Ira tale ga na wekadatou ra sega ni ra vakabauta vata kei kedatou, dua tale vavakoso lotu. O ira ni ra raica tiko na lawa, na vosa vakaviti na vunau, e? Dua tani tale ga na ka tiko nodra qavokavoka. Me vaka me rawa ga ni vagolea na ivakamacala se na ivakadewa me sotava ga na veika sa tiko nodra vakasama. Yaco mai loma ni lotu, so na gauna lelevu se ra tatakube tiko ga ena veika era se raica mai ena loma ni dua na gauna. Au sega ni kaya ni ca. Sa vukei ira me ra vude rawa tiko. Nanuma mada ga na ivavudevude ko ra dau vude kina na iso i wai. E? Na life jacket ya. Koya na sega ni tauri iko tiko vakadua na veigauna kece ga iko qalo tiko kina. E tiko tale ga na malavu ga ni gauna ena tauri iko tiko kina ko i wai. Okay, ia na vakasama tou raica tiko qo. Koya e vinakati kina me da dabe, da dau vuli, da guta me da tiko ena so na vanua ni vuli. Me rawa ni dolava na noda vakasama. E? Na leqa sa qai da sotava tiko qo. Baleta ni dua, koya se tuberi mai e dua na gauna dela ni rarama, e? Koya tuberi koya sega tale ga ni se raica vakavinaka sara. Okay, au sega ni vosota, au sega ni kaya tiko meu vakacacana. Ena ka dina e dau tiko. Ka e tukuna tiko ni Vola Tabu. Na rarama ena serau cake tiko ga. E? Okay. O koya veituberi mai ya ena dela ni gauna e bula tiko kina o koya, na ivakarau ni nodra vakasota na vakasama era tiko na gauna ya, e? Okay. Koya na vakasama ya koto tiko ga mai o koya, ke volavolabutaka o koya e dua qo, koya na dua qo, koya na tiko ga o koya ena level ni nona qasenivuli. O keda na sega ni rawa vakadua ni da sivia na level ni noda qasenivuli. Koya da kaya tiko kina, dau vinaka me da vuli. Na levu nomu vuli, na levu ni ka iko sa kila, na levu ni ka iko sa mai kila, iko sa na qai kila ni ko sa bera tiko ga ni kila. So vuli tiko ga. Okay. Na ka na yaco kina, kevaka iko lai veituberi mataka nikua se veiwasei na lesoni, o ira na nomu gone vuli, ira na sega ni rawa ni siviti iko. Na ka wale, na ka ga iko tuberi ira kina, era sega ni rawa ni siviti iko kina, bale ira na tokatoka ga ira. Ke qai lako iko lai vukea tale e dua. A raica. Mai na dela ni koya, iko toka vale i ra, sa baci o lai tuberi ira eso, ko ira ya, era qai mai dive tale mai ra. Sa ra qai veituitui so. A na leqa levu keda sotava tiko. Vakasama ya, vinakata me tou na raica kina na tou wiligusu nikua, e? Okay. A toqori na wiligusu. Okay. Rua, tolu. Au sa qai sega ni vakatawayagataka na cava? Loloma ni Na loloma ni Kalou. Okay. Ni sa qai sega ni yaga na mate i Karisito, kevaka sa rawa na veivakadonui ena cava? Ena vunau. Ena vunau. Okay. Na gauna ga e veitalanoataki na vunau, cava na vakasama levu dau tiko vei ira na wekada era sega ni vakabauta vata kei keda? Ni cavuti ga vunau, cava lako mai nodra vakasama? Vunau kece ga. Okay, sa vunau tini. Okay, datou. Kevaka sa, ke ni tukuni vaqo vunau, na cava ya? Tora. Okay, so sa tukuna tora. Okay, sega ni dua kena leqa ya. Okay? A sa vakaraitaka tiko na vuli sa cava? Sa vakayacori tiko. Okay. E? Okay. Oya. Tou na gauna iko dabe kina mo tara nomu lesoni, saga mada mo kila vakavinaka na vanua e dabe toka kina na cava? Na veitalanoa. Okay, utu toka ni. Au sa nuitaka ni ya na vanua iko sa yavalata toka na macawa, e? Okay. Okay, that's it. Okay, ka wale ga keda caka mada qo. Kedatou na saga me tou musumusuka mada, e? Na cava soti volai tiko ya? Okay, au sa biuta qori kena ka vakavalagi. Me rawa ni na veivuke toka vei kedatou, e? Okay, kena ka vakavalagi sa tukuni toka qori. I do not set aside the grace of God. For if righteousness comes through the law, then Christ died in vain. Ke raica vica na vosa lelevu lako tu i keri, kau vinakata na gauna ko tara kina nomu lesoni, na taimi e matata tiko vei. Ni tukuni vaqo o koya, mo kakua ni, au sa sega ni vakatawayagataka na cava? Na loloma ni Kalou. Na loloma cava ya? Ko na loloma ya ko tukuna tiko o koya. Kevaka o koya, qai tukuna vaqo o koya, na veivakadonui, kevaka e lako mai na veivakadonui, ena cava? Ena vunau. E? Tukuna vaqo, o, a qai ka wale sara ga na cava? Na mate i Karisito. E va. Na loloma ni Kalou, na veivakadonui, na vunau, kei na cava? Kei na mate i Karisito. Sa donu? Okay, raica me vukei kedatou wale ga mataka nikua. Au biuta toka so na vakasama ratou vakaraica, e? Okay, tou taura e dua ya. Na cava ya? Dou raica? Sikove? Aset? Okay, vinaka vakalevu. Dua na vinaka mai Bilivanua, vinaka vakalevu na sema mai. Au raica na ni dabe tu qori vailotu. O, vinaka vakalevu. Yadra Bilivanua, vinaka vakalevu. Okay, na ka mo cakava, dabe na vakasama ni loloma ni Kalou. Okay? Saga mo raica vakavinaka ni tukuna tiko o Paula, au sega ni mai vakatawayagataka o yau na loloma ya. Na cava ni loloma? Loloma e vosa rabalevu tu. Okay? Okay. Iko raica na vosa au sa biuta toka qori, na vosa ko e vakadewataki mai kina na loloma, se na grace, ko e cavuti tiko i ke ena vosa vakavalagi. Okay, sa matata. Okay, raica qori na vosa e lako toka mai kina. Na gauna iko saga mo vukea kina e dua, iko mada ga mo ground. Recording in progress. Iko mo dabe vakavinaka tiko e dua na vanua. Okay. Lako tiko mai na charis. Okay? Ko charis, ko vakadewataki tiko na cava? Na grace. Okay, ni o na raica, o rau veiwekani vata sara ga kei na vosa na kana. Kana, mai na Veiyalayalati Makawa. Okay, mai na Hebrew ni Veiyalayalati Makawa. E kena ibalebale tiko na grace, kana, vakadewataki mai grace, se extension toward. Okay? Na kena vagolei mai vei iko e dua na ka. E vakatetei mai vei iko e dua na ka. Ni tukuna vaqo o koya, au sega ni vakatawayagataka na loloma ni Kalou. Na cava e via tukuna o koya? Okay, raica na kena, na ibalebale ni vosa charis, e kana, rau tautauvata ga, dua e vosa vaKirisi, dua e vosa vaIperiu. E tukuna tiko vaqo o koya. Both refer to God freely extending cava? Himself. Na Kalou sara ga e cava? Freely extending himself. E yalo rawarawa me dulaki koya mai vei iko, vei keda. Ni o taura tiko na loloma, e a sara ga na loloma tu vei tukuna tiko koya. Nona dulaki koya mai na Kalou, me soli cei? Me soli koya mai vei iko. A taura? Okay. Dua na tiki ni Vola Tabu sa rawa ni lako mai na nomu vakasama. For God so loved the world that he gave who? His only begotten Son. That's grace. Ko da veitalanoataka tiko qo. God freely extending himself. Raica, ni solia mai o koya na Luvena. E tukuna tiko o Jisu 37. O yau vata kei Tamaqu keirau dua ga. Ke soli mai o koya vei iko, ia na Kalou a vakatara ya me gaunisala ni veitaratara me yacovi keda mai kina. Tou ni veitalanoataka na loloma. Ya na iyaloyalo ni Kalou. Ko e soli koya vakarawarawa, e sega ni soli kina e dua na ka. E soli wale mai. Me semati koya kina o koya ki na tamata ivalavala. Okay? So ni o veitalanoataka tiko na loloma, ya na iyaloyalo ni loloma veitalanoataki tiko. Okay, raica kevaka o vakayagataka tale dua na kena ibalebale, tu vaqo, reaching or inclining. Kena ibalebale, ke ko taubale tiko ga vakadodonu, e? Side ga vaqo dua na yasana. Ai, o koya qo dodonu me taubale ke, io koya sa sikalutu toka dua na yasana. Io iko raica tiko vakadodonu. Ka qai cakava o koya. E tiko ga ena gaunisala. Okay, incline. Kevaka tiko na mawi, then left incline turn. Koya vuki ga vaqo. Me rawa ni rai tiko mai na vanua iko toka kina qori, lako mai ke. Koya sega ni rai tu ga vakadodonu. A taura? Ni vei tukuna vaqo, ke charis e kana. Taubale na Kalou na nona gaunisala, qai kivi dua na yasana. Qai raici iko ni o tu i kea. Qai kauwai na Kalou, qara yani vei iko, me tomiki iko mai, me biuti iko na gaunisala. Ni ya na iyaloyalo ni loloma, ni ko veitalanoataka tiko na grace, na loloma ko da veitalanoataka tiko. E dua e lako tiko ga na nona gaunisala. Qai kidava o koya ni dua e tu cala tu. Sa qai saga o koya me kauta mai. Se, vei tukuna tiko vaqo o koya. Reaching to people because he is disposed to bless, se to be near those people. Me volekata o koya na tamata. Ya na, ni o taura tiko na loloma. Au sega ni vakatawayagataka o yau na nona a qara yani vei iko na Kalou ena nomu a tu cala tu. E sega ni lusia na nona qara na koya vei iko. Au sega ni vakatawayagataka o yau na nona semati koya mai na Kalou vei ira na tamata ivalavala ca. Na loloma ya ko veitalanoataka tiko o koya, charis. Okay, dou veitara, dou tara. A taura? Ni tukuni tiko na loloma qo, qo sega ni dua ga na ivakarau ni yalo. E, sa u sa lomani, e? Sega, sega. A taura? A sega ni tu ga vaqo. Ai, sa u sa lomani ratou sara ga na marama, ratou laivi, ratou dabe toqo mai vei qo, bilivanua. E? Bati vanua, bati, sega ni koya na loloma ya, me lako ga nomu cava, nomu vakasama. Sega, na kauwai tiko qo, e cava? E gole sara tiko ga na tamata, e caka kina e dua na ka. Ia koya qo, e laurai tiko kina e yaloyalo ni Kalou. Freely extending himself. Ra vakadewataka his favor, koya lako mai kina grace, na loloma. Se reaching, inclining to people, e? Taubale vakadodonu, qai, ei, ei, mai. Rai vaqo, toso mai. Kaka na match ratou cakava tiko na Pathfinder. E? Left incline turn, right incline turn, veimataqali incline cava so sa tale ra vakavulica. Okay, kaya na veitalanoa ni loloma iko na raica tiko qori. Kena ibalebale, ni o veitalanoataka tiko na loloma, na grace ya, me tiko vei iko na iyaloyalo ni vakasama ya. Semati koya mai. How? Nona gaunisala e dodonu tiko ga. Ia koya e kivi dua na yasana, raici au niu tu cala tu. Au sa sega ni rawa ni yaco mai na gaunisala qo. So, incline, reaching out, okay? Freely extending himself. Dodomo o koya. Me dreti au mai na vanua au sa sega ni rawa ni lako tani mai kina. Me biuti au ena gaunisala qo. That's grace. Ya na loloma ko veitalanoataki tiko. A donu? Dou via tukuna dua na ka? E, kemudou dou se yadra tiko se dou sa, e? You came down to my level, e? He came down to my level. That's it. Koya sara ga qori ko da veitalanoataka tiko. O cei a Nabuka? Io, okay. O, yadra vinaka, nodra boy na matera bula. Bula vinaka, siga tabu vinaka. Vinaka vakalevu na mequ maqu sa raica tiko. Okay. Au se dabe vinaka sara tu ka qo i reo. Okay. Tou sa taura, e sara ga na vosa, he came down to my level. Okay? Ya na, ko na grace ko veitalanoataki tiko qo. E, brother Nabuka. He came down. Raica na vakasama, he came down, e sega ni vakasama vou ya. A taura? E so ra nanuma tiko qo, ni cava? Ni vakasama ni loloma tiko qo, e vakasama ga ni cava? Ni veiyalayalati vou. Okay, iko via raica na kena ivakaraitaki. Vakatekivu wase vica? Tolu. Cava e cakava na Kalou? 15. Io, taubale na kona were, rau sa yali na vuda. Cava qai cakava o koya? Freely extending himself. Vua na tamata. Atama, tiko vei au iko. Keda ri vaqo, sa sega ni yaco ga mai ke lewa iko. Sega mai leqa o yau, leqa o iko. O iko ga, e, keda tou vakatamata. E sega na Kalou. Freely extending himself. Ni sa vuni na tamata. Qai kaciva o koya na tamata. Sa toso mai na tamata. Sa qai cakava kina o koya na isulu koli manumanu me vakaisulutaki rau kina. A taura. Okay. Tiko qori na iVola Tabu, vosota, au sega ni biuta tiko ke. Vatolo, tou raica Vatolo, baleta so na tiki ni Vola Tabu tou na lewa so wase i loma. Lako mada mai na Lako Yani wase 3, tikina e 8. Dou mada liga totolo e wilika. Mo raica tiko kina na iyaloyalo ni loloma. Baleta e so ra na kaya tiko. O, na loloma, e vakasama ni cava? Veiyalayalati vou, e? Na lawa, se vunau, e ka ni cava? Veiyalayalati makawa. Vaka tiko ya na vakasama. Ko ra wasewase tiko. E keda tou yadra tiko se tou sa via sosovu tale eso. Kila ni sa levu na nomu veitalanoataka na lesoni loma ni macawa, e? Sa lelevu tale vei kemuni sa na. Okay. So na ka me vukei iko toka ga, e? Baleta kevaka e tukuni tiko vaqo, sega, sega, e qori, e qori ka ni veiyalayalati makawa qori, na vunau ka kece, Moses. Qo na ka ni cava? Qo na veiyalayalati vou, na loloma, grace. Keda sa bula ena grace, da sega ni bula ena cava? Ena vunau, na law, e? Okay, na leqa e gona tiko ya, baleta ni sega ni matata tiko, na cava na loloma, a cava na vunau. Charis. Kana, mai na Hebrew. Charis, mai na cava? Mai na vosa vaKirisi. God freely extending himself. Okay? Kalou reaching out, se incline. He came down to my level. Me rawa vua me kauti au mai kea. Iko raici koya na Kalou in action. Koya a vala tiko. Sega ni kedatou ga. Rai ga vaqo, rai sobu i ra. Wili, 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 sa loloma. A sara i vei? Wili, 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 sa loloma dina. Ko na loloma dina ya kele sara toka ga i kea. Se vakacava Bilivanua? Me vakadinadinataki na loloma, cava iko na cakava? Freely extending yourself, se himself. Kevaka iko sega ni o sa vinakata, o liu sa loloma. O lomani mai ka biu sara ga. Lomani mai ka biu, cakava e dua na ka. Mataka ga nikua, dou kune gunu ti, dou siro sobu na qa kilo ya. Dou kauta memudou ti, reaching out vei mai ka biu, Bilivanua. Au kila kemudou dou sikovi mai ka biu tiko, e? Dou kila mai ka biu? Dua na ravouvou, dua na ravouvou tiko sobu, dua na parataisi ra sobu ya. Okay. Okay, dou sa raica na Lako Yani 3:8? Oi. Vaka o keda tou veigaluvi tiko, tou wili mai. Ia kau sa lako sobu mai meu vakabulai ira mai vei ira na kai Ijipita, ka meu kauti ira cake mai na vanua koya, na vanua vinaka ka levu sara kina, na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, kei na nodra yasana na kai Kenani, kei na Itaiti, kei ira na Amoraiti, kei ira na Perisaiti, kei ira na Evaiti, kei ira na Jepusaiti. Okay, vinaka. Ratou raica vakasama qori, ni ko wilika mai cake, na Kalou e raica tiko na nodra vutugu, e rogoca nodra vutugu, e raica tiko na nodra tagi. E cava sa qai cakava na Kalou? Tukuna o koya, au sa lako sobu mai. Me cava? Lakovi ira i vei? Ijipita. Na cava ya? Ko gone ya, freely extending himself. Se mai koya yani. Isn't that grace? That's kana. Sega ni jana, se gana, e? Vidovu, sega. Na cava? Kana. Ko gone ya, God freely extending himself. Lako sobu i kea, me qai lai cava? Me qai lai kauti ira mai kea, lako cake vaqo. Sa donu? Ni tukuni vaqo, o Noa, e kune loloma o Noa ena mata ni Kalou. Noah found grace. Ni o na wilika na tikina i ra, qai tukuni vaqo. O Noa e tamata yalododonu, e sega ni cala. Baleta ni cava? Rau dau lako kei na Kalou. Ni rau dau lako kei na Kalou, ya gona. Reaching out. God freely extending himself. Vua na tamata, rau taubale vata. Sa donu? Kena ibalebale, sega, na veivakasama ni loloma tukuni tiko qori. Qori sega ni vakasama ni veiyalayalati vou. Qori vakasama se daro tiko ga mai loma ni Vola Tabu. Okay. Au nuitaka ni sa na via donu toka ya. Levu tale tiko na kena vakasama. Ia na gauna qo, ena vuku ni nodatou gauna, au kerea me tou mark time vakalailai kea, me rawa ni tou toso. Sekove mai Yanuca, set tiko, se dua na ka via taroga? Okay, vinaka Sekove, set tiko. Okay, tou toso, e? Okay, okay, na raica na loloma qori, ko tukuni tiko qori. God freely extending himself. So, tou sa biuta tiko qori vua na bullet point, me rawa ni tou vakaraica kina vica kena tiki ni Vola Tabu. Okay, tou yadua. Okay. Freely given, nomudou mai Bilivanua. Bilivanua, dou yadua na tiki ni Vola Tabu sa toka qori, dou wase vakatotolo. A oti? Okay, nomudrau na veiwekani, Sekove vata kei Nakibo. E, duru lotu mai Lalsing, Sekove nomu na kena imatai, 1 ni Korinica 3, ko na naba 2. Sekove nomu imatai ni tiki ni Vola Tabu, kena ikarua ni tiki ni Vola Tabu, me nei duru Nakibo. E, se drau wase. Duru Nakibo kena imatai, Sekove kena ikarua, e? Okay, kena ikatolu Nabuka, au kerekere me nomu ya, mai Nadi. 2 ni Korinica 1:12, vata kei Nabuka. Oh, sorry, Save. Save Newa. Nomu mai mataqali na 1 ni Pita wase 5 tikina e 5. Okay, tou wili, au sega ni biuta tu i ke, au kerea me rawa ni tou wilika. E, tou vakaraica na grace gona qo, na loloma. Au sa kaya kemudou sa veitalanoataka tiko na lesoni. Au saga wale ga me rawa ni tou raica vata ga na wiligusu, me rawa ni raica kina iyaloyalo levu ni lesoni ko lako tu. Okay, sa vakarau? Okay, Same 84:11. Bilivanua, dou vakarau. Okay. Pastor, keitou i cake, all freely given. Bilivanua? Io. Io, o cei sa suru tu qori mai lotu? Io, tou sa dua tu qo na marama. All right, set kemudou na marama. Keimami sa vakarorogo, dou wasea nomudou tiki ni Vola Tabu, dou wili mai. Na ka Same 84, tikina 11. Ia na Kalou ko Jiova na matanisiga kei na sasabai. Ena solia ko Jiova na loloma kei na vakarokoroko. Ena sega ni buretaka e dua na ka vinaka vei ira era sa lako vakadodonu. Okay. E sega ni bureitaka o koya e dua na ka. A taura? O koya na mata ni cava? Siga. Matanisiga, e? Okay, vei keda na lako mai na loma ni bai sa na dua, keda na kila na sere keda dau lagalaga. Na cava? Matanisiga ni yalododonu. A taura? Ai, duru mai lala ni siga, se nanumi tiko na sere sa sega. Io. Io, okay. Ya na vuna iko na raica tiko kina, e tukuna o koya. Ia na Kalou ko Jiova na matanisiga ni yalododonu. Ya, tautauvata sara ga Malakai wase vica? Wase 4. Wilika mai, dua, rua, tolu, mai raica kina. Oti ya sa qai tukuna o koya, ke o koya tiko na matanisiga, o koya na isasabai, ena solia ko Jiova na loloma kei na vakarokoroko. Ena sega ni bureitaka. A cava na bureitaka? Sega ni solia. Sega ni via solia, e cava na sega ni bureitaka? Solia. Na solia. E vei na vanua a vakadinadinataki kina o koya na loloma a solia? Kalivari, Moraia. Joni 3:16. Sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, e cava? E solia. Solia o koya na luvena me isema. God extending himself. That's grace. Me semati koya mai vei keda. Sa donu. Ya gona na loloma ko veitalanoataki tiko qori. Ko sagai tiko me ra raica na Isireli ena vakarua, na lesoni da lako tiko kina. Ni Kalou oqo a vakatakila na nona loloma. A semati koya mai o koya vei ira. Ira tiko ga mai vei Ijipita. E tukuna o koya, au sa lako sobu mai meu vakabulai ira, ka meu kauti ira. E veikau o koya. Ni o na, ya na vuna iko na wilika tiko ni Vola Tabu. E tukuna tiko ga kina o koya. E liutaki ira tiko na Isireli, e tuberi ira me vaka na cava? Me vaka na sipi. So na gauna tukuni vaqo, niu sa watimuni ga ko i au. Ya na Jeremaia 31. That's grace, God extending himself. Koya na gauna iko na veitalanoa tiko kina, ya me kakua ni yali. Ni yaloyalo. Lakolako, da na veitalanoataka tu ga na loloma. Okay. Dua tale tiki ni Vola Tabu tarava kemudou Bilivanua? Roma 3:24, a ra sa vakadonui wale ga ena nona loloma ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Okay. E mai volia na bula ko Jisu Karisito. Okay, sa taura, dua tale. Roma 11:6. Ia kevaka sa ka ni loloma, sa qai sega ni ka ni cakacaka. Ke sa sega ni vakaoqo, sa sega ni loloma na loloma. A taura. Kevaka e sega ni ka ni vaka na cakacaka, veitukuni kina o koya vata kei na loloma. Okay, vakadinadinataka na Kalou na nona loloma ni cava? Ni soli. Na cava ya? Bula. E soli. Ya gona na cakacaka. Me ivakadinadina ni loloma dina. Me semati koya mai kina o koya. A cakava kina na Kalou na cakacaka ya. E solia kina o koya na cava? Na luvena. Okay. Sega ni solia na luvena me lomani iko. E solia na luvena me semati koya mai ni cava? Ni lomani iko. Kua ni o solia e dua na ka me rawa ni tubu kina na veilomani. Solia e dua na ka ni cava? Lomana. Ni sa tiko na loloma. E na duidui na noda dau solisoli. Keda da dau soli me rawa ni da cava, na da gege. O via siwata toka e dua, o vuki soli, vuki soli. O vuki soli. Ia mai tou kau vuakete, a varau tu da veivakalotutaki, sega. Keitou kau vuakete tu ka me rawa ni cava? Me rawa ni tekivu dua na mataveilomani. Tega, cakava ni o cava, ni o loloma. Efeso 2:8. A isolisoli ga ni cava? Kalou. Ni Kalou. So God reaching out to man. God extending himself. A isolisoli wale ga ni cava? Ni Kalou. Okay. So grace, iko na raica tiko qori na loloma. E sega ni vakayalia kina na tamata e dua na ka, e vakayalia kina na Kalou e dua na ka. Dabe tiko ga na muilugusu, na ka iko vakaraica tiko. Okay. Na vakalevu na vakasama ya. Tou lako mai ya na vakasama freely given, soli wale, soli wale. E? God freely extending himself. So it's a free gift. E isolisoli wale ga. O iko sega ni sauma kina e dua na ka. Cava ga mo cakava? Dodoliga ga mo ciqoma. Okay. Na iloloma ya, ke ko na vakaraica vakavinaka, to empower man for service. Me rawa ni vukea na tamata, me rawa ni cava? Veiqaravi. Okay. Okay, rau na veiwekani. Another. Sekove? Okay, liu mai Duru Lal Singh. Koya ga sa vakarau liu vei kemudrau. Joni, ai, Matai ni Korinica wase 3, tikina e 10. Me vaka na loloma ni Kalou sa solia vei au, sa solia mai vei au, me vaka na matai ni vale sa vuku, au sa viritaka na yavu, a sa tara cake, a sa tara kina e dua tani. Ia na tamata yadua me sa lewa vinaka na ivalavala ni nona tara kina. Okay. Sa raica vakasama ya? Na loloma soli vei Paula, cava qai cakava o Paula? O koya me qai vakadewataka na loloma ya. Kevaka iko sega ni vakila na loloma ni Kalou, iko na sega ni solia rawa na loloma ya. Ya na vuna noda veisoqosoqo lotu, ni vakarau dua na veivakalotutaki, da qai biligi toka, da qai tukuni toka, a dua na vokete. A qai dau tukuni groundwork. Groundwork mai vei ya? Groundwork ni o loloma se groundwork ni tukuni mo tiki ni dua na program? Na TMI, keda na oca tiko na veibiligi na TMI, TMI, baleta na cava? E laurai tiko me dua na program, ka sega ni dua na lifestyle, ka tovure mai na loloma. Na nomu raica na loloma, God extending himself, semati koya mai vei keda na tamata. Ni sa tiko vei kedatou na loloma ya, kedatou na cava? Tou na sema o kedatou, tou semati kedatou kei na loloma ni Kalou ya vei ira tale eso. Ka sega ni waraka tiko ga me program ni soqosoqo lotu. Se na gauna e voleka kina e dua na veivakalotutaki. Emeni. Na vole. Ya na vuna e gogo tiko kina na noda veiqaravi. No keda kui tiko na program. Dou sa taura, e? Okay, kevaka sa vakila e dua na charis qo, kana. God extending himself. Koya na toso ga. Koya na ka qori e tovolea na Kalou me vakananumi ira tiko kina na cava? O ratou na, ira na Isireli era lako tiko. O na raica levu na gauna tukuna tiko o koya, dou sa raica na ka au a cakava? E? Dou raica na ka au a cakava vei ira kai Ijipita? Noqu a, e? Raica o Eparama, vagataka tiko mai o koya na iyaloyalo. Okay, qo na loloma qo. Koya e dewa tiko. Okay, Sekove? Matai ni Korinica wase 15 na tikina e 10. Ia na loloma ga ni Kalou kau sa yaco kina, kina noqu tiko edaidai. Ia na nona lomani au sa sega ni tawa yaga. Ia kau sa uasivi cake vei ira kece ga ena cakacaka. Ia ka sa sega ni koi au wale ga, na loloma ga ni Kalou sa tiko vei au. Okay. Ke bale cava, rau sa lai cakacaka vata ya. E? Na loloma ni Kalou ko e tiko vua, ko e vukei koya me cakava na cakacaka e cakava o koya. Se cava na dredre e sotava, e cava? Na loloma ya na motivating factor, ko e tobiligi koya tiko. O keda sega, valailai ga so na gauna sa da tubu, baleta gona ni o cakava tiko baleta ni dua na program. Ni o cakava tiko ni o tamata lotu. E sega, kua ni cakava ni o tamata lotu. Cakava ni tiko na cava? Na loloma ya. A taura. Na loloma e sega ni dau vakararavi ki na iwiliwili ni tamata. Me ra sa lelevu ga, io toso tou cakava. Ke lelailai cava? O warai kua. E? Okay, ya na ka me tiko na noda vakasama. Vakabira tiko vakadua na noda vakanananu. Okay, ko tarava? Karua ni Korinica na wase 1, tikina e 12. Ia oqo na ka keitou sa reki kina, na itukutuku ni neitou lewa e loma, ni sa ia na neitou valavala e vuravura. Oqo ena loma e duabau ga, kei na loma dina vua na Kalou, ka vakalevu sara vei kemudou sa segai ena vuku vakavuravura, ena loloma ga ni Kalou. Okay, na loloma ya ena vukea na tamata just to live a simple life. E? Bula e rawarawa tu ga. Ka da vakaraica so na gauna, sa vaka eda bula so levu, e? Sega ni dodonu me vaka, me vakacauoca na lotu. Ka marautaki. Da mai kana, da lai cakacaka vakalotu, da mai kana. O, na kau mai na ika, kemudou nomudou itavi na toa, nomudou itavi na. A cava soti ya, me kau mai na kakana me da qai veilomani. E cava e tukuni, vinaka cake me da kana cava? Rourou. Da veilomani tiko. Vakacava ke dua ga na keda kuro da levu, musumusu kina na bele, da mai dabe wavoki, da mai veidredrevaki. Na loloma ya. Da veivosaki. Okay. So, e vukea na tamata to live that simple life. Matai ni Pita, 5:5. Ko kemudou tale ga na cauravou, dou vakamalumalumutaki kemudou vei ira na qase. Io, dou dui vakamalumalumutaki kemudou vakai kemudou, ka dou vakaisulu ena yalo malumalumu. Ni sa vorati ira na viavialevu na Kalou. Ia sa solia na isolisoli loloma vei ira na yalo malumalumu. Okay. E vukei keda. Vosa ni yalayala, to the humble, to be humble. Okay. Na yalo malumalumu, e? Solia kina koya na loloma. Ke koya ko ni o toro tiko na, tukuna koya, au sega ni vakatawayagataka au na loloma. Na charis, God freely extending himself. Sa yacovi keda tou mai. Koya sa qai mai vakavukea na tamata, uqeta ka vakaukauwataka na tamata ena nona veiqaravi for service. Ena veiqaravi na tamata ya for service, ena vulica tiko koya to live a simple life. Okay, qai nanuma tiko koya na tamata yalo malumalumu, e solia vua na Kalou na loloma. Koya yalataki tiko. Dou via tara dua na taro. Koya iko na vatara tiko na nomu lesoni, e? O na vatara na nomu lesoni, iko na raica na vakasama ra lako tiko mai kina. Law in heaven, e? Okay, sa sigi ga i roti koya na loloma ni Kalou ya. Okay, kena ikarua, iko na raica tiko qori na veivakadonui. Righteousness, e? Vei kemuni na tiko mai na vuli vale tabu, ni na vakaraica tiko, e qori me yaco tiko ena cava? Ena icabocabo ni soro. Okay. So dou tukuna tiko na justification by faith, e? Okay, raica qori na vosa lako tiko mai kina. Vaviti, righteousness vavalagi, vaviti, veivakadonui. Qori na vosa koya vakasucumi toka mai kina koya. E? Dikaiosune, tukuna ka tukuna tiko koya na cava? Koya lako mai na vosa na dike, e? Okay. Kena ibalebale, tukuna vaqo koya, qori vaka e dua na lewa ni dua na mataveilewai, a judicial verdict. Sa lai vakadonui mai e dua na ka e beitaki kina mataveilewai sa vagalalataki. Sa nona na qaqa e dua. Okay. Ni tukuni tiko na veivakadonui, e lako tiko na vakasama ni sa kau e dua ena mataveilewai, sa lai beitaki kina. Sa qai vakatauca mai o turaga ni lewa na nona lewa me tukuna vaqo vua, sa talaci na nomu kisi, mo lako ena galala. Kena ibalebale ni o raica tiko na veivakadonui yavutaki ena loloma na karisi ni Kalou. E sereka na cava? E sereka na tamata mai na ivesu e vesuki koya. Ka e lalo tiko dua na mataveilewai ya. E? Okay, ni o na raica mai na dua vakasama tale tiko i ra, na gauna e vakayagataki tiko kina na Veiyalayalati Vou, vakayagataki tiko na vakasama ni cava? Divine approval. Me vakaio vei iko na Kalou. E mai vakadonui iko na Kalou mo lako ena vuku ni cava? Ko sa diga vakaoca vei Nabuka. Okay, Nabuka, toso. Sega baleta ni dua na ka vinaka cakava o Nabuka. Baleta ni o koya sa soli, e cava e solia? Na luvena. Me cava? Me tau vua na cudruvi. Koya vu noda veivinakati tale. Sa tauca o koya na cudruvi dodonu me tau vei kedaru, me tau vua na luvena. Sa qai tukuna mo koya, dikaiosune. Kena ibalebale cava? The divine approval, me na vosa mada mataveilewai, a judicial verdict. Sa tukuna o koya, okay, Nabuka, you can walk now. Taubale, you're free. Baleta na kemu itotogi sa cava? Sa cola e dua i sana. Judicial approval, e vakaiotaka kina na Kalou mo taubale ena galala. Baleta na kemu itotogi, na cudruvi me tau vei iko ena vuku ni nona loloma, charis. Freely, na Torah extending himself me dua mai cola ena vuku. So you can walk free. Ya na vuna ka tiko na Paula. Au sega ni vakatawayagataka o yau na ca, na loloma ya. Charis. Au sega ni vinaka, au sega ni tabaka, au vakatawayagataka na nona semati koya mo koya vei keda, me vakadonui keda. Me degu vakaoca o koya, me da taubale ni dua sa cola na kedaru itotogi. Okay, ya na vuna qai tukuna tiko o koya, kevaka e cava? Vosota, vica na nomu tiki ni Vola Tabu, iko rawa ni vakaraica ko na yalododonu tukuna tiko, e? Vola wale toka ga. Tiko na yalododonu iko raica tiko, righteousness, sega sara ga ni vakasama ni cava? So na nomu tiko sa mai vakasama tiko ga na Veiyalayalati Vou. Warai, warai. Keda qori se lako sara tu mai, tekivu sara tu ga mai nodratou gauna o cei? Eparama, o Noa. E? O Eparama tautaravi koya na vosa qori. Qai lai wili yalo vinaka, qai lai raica. O, sota na Cakacaka toka qori ra, dodonu me Cakacaka wase 13, e? Na Cakacaka wase 13 tikina e 39. Sa ova sara. Okay. Roma 3:28, Matai ni Korinica 6:11. Dou mada vei keitou wilika na Matai ni Korinica 6:11. Dou vei keitou rawa ni totolo kea? Ia, koya vaka kina e liu. Io. Vei kemudou eso, ia dou sa sili, dou sa vakasavasavataki, dou sa vakadonui ena yaca ni Turaga ko Jisu Karisito kei na Yalo ni noda Kalou. Okay. A taura na veivakadonui ko e caka tiko qo. Ena yaca ni cava? Ni noda Kalou. Ia tukuna vaqo, dikaiosune, te cava tukuna koya? Walk free. You're free to go. A taura. Ia na vakasama e tukuna tiko na Kalou na veitalanoa oqo, nodra lako tiko na Isireli. Na veivakadonui sa cakava o koya. Ni dua sa cola na itotogi. Mera qai lako tiko, mera lako tiko na vakasama ya. Ni Kalou sa cakava vei ira. Okay, raica vakasama ni vunau ko tiko qori. So ra kaya ni vunau e 10, e? Okay, koya e lako tiko na vosa na nomos. Nomos, ko vakadewataki tiko qori me law. Vunau ena vosa vakaviti. Rogoca, koya qori, vakayagataki tiko me cava? Na lawa, e? An emphasis on the five books of Moses. Ko tiko kina na vakasama ni vakacabo isoro ira kece. Toro koya, dou kakua ni vakasama na veiyalododonu qo e sega ni yaco tiko mai ena vuku ni vakanananu ko ra volai tiko kina. Iko mai vakadonui tiko ga ni dua sa semai koya mai vei iko, ka sa vakaiotaka o koya mo taubale. Na veivakadonui ya, baleta ni dua sa na cola na kemu itotogi ena vanua dodonu mo tu cake kina. Okay? Koya ko ra tukuna kina, ko tale qai vakacakava tale so na ivukivuki ni. Iko lako mai na Luke wase 18 tikina 12, qai lai raica, e? Roma 9:32, Roma 10:3, Kalatia 3, tikina e 10. Dua mada ga vei keitou wilika mada ga e dua kea. Kena vo sara na wilika ga na vuku ni botogu. Roma 10:3. Cava e tukuna? Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na, Roma, sota, Roma wase 10, sa wilika tiko e tikina e 3. Okay. Ni ra sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na Kalou. A ra sa qara me dua na veivakadonui vakataki ira, a ra sa sega kina ni vakamalumalumutaki ira me vakadonui mai vua na Kalou. Okay, raica sa ra qai vaqara o ira na ka me ra vakadonui kina. A taura? O ira sa qai vaqara o ira, sa ra sega ni ciqoma o ira veivakadonui e cakava na Kalou, me tukuna vaqo o koya, taubale. E dua sa tu qori me cola na kemu itotogi, me sauma na dina. O ira tamata qo ra sa qai saga tu ga na nodra sasaga me ra cava? Me ra vakadonui ira. O ira me ra cakacakataka na nodra cava? Na nodra vakadonui. A rauta? Sega, na nomu lai cakacaka, ni ko sa vakalomani, ni ko sa vakila na loloma, iko sa na cava? Kauta na loloma ko iko lomani kina. Iko sega ni o lai loloma, sega ni o lai cakava me rawa ni o lomani, iko lai cakava ni o sa lomani ka o sa vakila na loloma. A taura? A na veivakadonui ko tukuna tiko. Raica na iyaloyalo ni mataveilewai. DK, tukuna vaqo o koya sa tu na tamata. E sa beitaki, qai lako yani e dua qai tukuna vei koya, ko e toso, taubale. Tou lako sara qo. A cava? Dua qori sa na tu cake na nomu itutu. E veilewaitaki o koya na nomu veilewai. Me na tau vua na kemu itutu. So you're free to go. Ya gona veivakadonui. E degu vakacu kina vei iko na Kalou, tukuna o koya toso, toso sara, taubale. Okay? Na iyaloyalo siko mataveilewai. Okay. E tukuna vaqo o koya, kua ni vakatawayagataka na cava? Na mate i Karisito. Okay? Something freely done. Na vosa lako tu mai kere. Ko na vosa in vain. Au biuta wale tiko ga na vosa vakata. De na qai yaco me tawayaga kina na mate i Karisito. Karisito, e? Kua ni cakava, de na qai tawayaga na mate i Karisito. A raica. Donu tu vaqo, something freely done. Kua ni cakava na qai ka wale kina na cava? Na ka ko e soli, ko e soli wale. E? Ni o sa vinakata o iko, sa soli wale tu, sa free. A cava qai cakava? O qai tatara tiko nomu taga mo cava? Sauma. Mo via sauma. Sa cakacakataki oti vei iko, iko se baci via cava? Sauma. O sa baci via cakacaka tiko mo na rawata. Rogoca. Kua ni o cakava mo rawata. A donu. Ni ko sa rawata oti. Lai cakava ni o sa rawata oti. Lai loloma ni o sa lomani. O veinanumi ni o sa nanumi. Tavoya na wai ni matadra tale eso ni sa tavoya oti na wai ni matadra. Mo lai nodra ititoko tale eso na icolacola bibi era colata. Ni a sa nomu ititoko na Kalou ena gauna ni nomu colata na icolacola bibi. A donu? Okay. Ia, a na ka sa tovolea na nomu lesoni me tukuna vei iko, ni o na vakaraica na nomu wiligusu, ni o na vakaraica tiko na veitalanoa koya e caka. Nomu tiki ni Vola Tabu vica ga toka qori. Okay? Qai lai cava? E na vuna Kalatia wase 1 tikina e vica? 4, tou wilika mada ga na Kalatia ya. Okay? Ka tou toka ga kina qori. Iko na qai raica, lako mai, lako mai na tikina e 6. Iko na raica kina na ka qai tukuna vuna na vosa tiko vaya o Paula. Koya. Ia, lako. Koya ka soli koya ena vuku ni noda ivalavala ca, me vakabulai keda kina mai na vuravura ca oqo, me vaka na loma ni Kalou ko Tamada. Lako sara tikina e 5 ki na 6. Me nona na vakarokoroko ka sega ni mudu. Emeni. Au sa kurabui ni dou sa vuki tani vakatotolo vaka oqo kei na duatani na itukutuku vinaka, ni dou biuti koya ka kacivi kemudou ena loloma i Karisito. Okay. A taura? Au sa kurabui sara ga ni kemudou sa vuki tani vakacava? Vakatotolo. Era sa via lai cakacakataka na nodra vakadonui. Ko sega, kemudou sa vakadonui oti. Kemudou sa tukuna oti ko vei kemudou taubale. Cava tale so via vakaduri tale tiko na itutu ni tamata beitaki. Baleta e dua sa beitaki ena totogi ena vukuna. Me vakadinadina ni nona semati koya mai, semati koya mai na Kalou. Grace. Freely extending himself. Me voleka tiko. Okay. Dua ga na kena ka rawarawa wale ga mo na vakaraica, e? Lako mai na, qo, vaka ka lako mai na siga Sade. Au biuta toka qori the law in heaven. Na cava na tiki ni Vola Tabu levu biuta kea? Isikeli vica? 28? 8. Talanoa kei cei? Lusifa. Nona cava? Biu tani mai. Biu tani mai. Okay, iko na vakawilika vakamalua, au qai semata vata vei iko dua na yasana. Isikeli 28, qori na ka e cakava na Kalou vei Lusifa. Na grace ya, e se tiko ga mai na gauna ya. Ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru. Kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou. Ko a veilakoyaki ena loma ni vatu bukawaqa. A taura, cava tukuna na Kalou? Au a vakatikori iko, e? O na vakaraica mai na ka vakaisulutaki kina o koya. O, kece vakadua cakava na Kalou. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina. Ni sa bera ni kune vei iko na cakacala. Okay. Iko raica na Aisea toka e sana qo. Qo na Aisea qo, vosota, au sega ni biuta tu na Aisea. Aisea 13, 14, e? Wase 14, tikina 13. Ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki vei? Lomalagi. Iko na wilika mai na Isikeli, na kena tekivu lako tiko mai ya, iko na 28, iko na raica e tukuna vaka o koya, a dau tiko mai vei o koya? Iteni. Ko a tiko mai Iteni na were ni Kalou. Okay. Cava sa vinakata o koya? Au cabe vakadua i lomalagi. Okay, cava tale? Au vakatikori iko ena ulunivanua tabu, Isikeli. Cava tukuna o koya e sana qo? Au sega ni via tiko wale ga vua na cava, na ulunivanua tabu. Au via cava? Au tiko sara ga na ulunivanua ni soqoni. Ke ko sa lako vua na Aisea e sana dua. A to, raica? Au sa na vakasotari rau tiko qo. Isikeli, au vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou. Ia raica e sana qo. E tukuna o koya, au na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni cava? Soqoni. Ni soqoni. O cei e soqoni kina? A taura? All right. Vanua ratou soqoni kina, tukuna o koya, o koya tale ga mai lai soqoni kina. E tukuna na Isikeli 28, iko veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Cava tukuna o koya e sana qo? Au vakaceceretaka noqu itikotiko me cecere lolovira na cava? Na kalokalo, ko ra waqawaqa toqo i maliwa lala. Na gas, ko ra waqa tiko qori. Tukuna o koya, au sega ni via tiko wale ga ena loma ni vatu bukawaqa, au via na ka me cecere, me tiko rawa ratou na cava? Veikalokalo, ko ra waqawaqa tu i cake qori. E? A taura. E tukuna vaqo vei koya na Isikeli, sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a cava? Buli kina. Kena ibalebale o koya e cava? O koya e ka buli. Ni o raica mai na tikina 14, qai tukuna vaqo o koya, kau na cabe ki na yasana ki cake me nokira na o, kau na tautauvata kaya, sa cecere sara. Cava sa vinakata o koya? Sa vinakata o koya me sa dauniveibuli. O iko na raica, ka kece ga e soli vei koya, via cakava o koya me laveti koya cake. Sa via cakacakataka o koya. Ia sega, na vanua via dabe kina o koya, sa soli oti vua, e? Sa bau cecere. Koya qai via cava? Via toso na cava? Okay. A na ka iko vakaraica tiko. Nona lako ga koya vei rau vata kei Atama, sa lai tukuna tale ga kina o koya na cakacaka. Sega, sega, lasu na Kalou, drau na sega ni mate. Kila tiko o koya na siga drau na kana kina, cakacaka. Na qai yadra matamudrau, drau na vaka na cava? Drau na vaka na Kalou. Ya na cava? Ya na ka ga ko tiko loma. Koya, okay, ni o na vakaraica tiko na nomu lesoni, o sa biuta ke sa, e? A ko mada o raica ni sa vaka tou. Okay, mada matau tiko keda tu, ya? Oti ga mai dua noda cava? Tou dada. Okay, ra veiwekani. Ya na ka au vinakata me tiko na nomuni vakasama. Dou biuta tiko na nomudou vakanananu. Kila kevaka e sega, keda tou na coco wiriwiri tiko ga, noda bula vakalotu na coco wiriwiri wale tiko. O, yadra mai na coco levu. Okay, a na vuna ni o na vakaraica, tukuni vaqo na lawa mai na cava? Mai na vakarua. E loloma. E lawa ya, e lawa ni loloma. Dau cala tiko nodra vakasama na tamata. Na Kalou solia qo vei ira me cava? Vaka me vesuki ira. Sega. Ni o na vakaraica tiko na ka, o koya na vaka tiko ga ko koya. Dou raica na ka au a cakava. Dou raica na ka au a cakava. E yavutaki tiko na ka e vinakata o koya me ra dolea lesu kina na tamata. E yavutaki tiko na ka a cakava o koya. Raica mada ga na vunau e 10. Iko raica vunau e 10? Na cava e tukuna? Dou sa raica na ka au a cakava, tikina e 2, Lako Yani 20. Dou, e? O yau o Jiova nomudou Kalou, o koya ka kauti kemudou tani mai Ijipita, mai na vale ni cava? Veivakabobulataki. Bobulataki. Iko lako na Lako Yani 3, wase 8 tou sa wilika. Iko na raica tiko mai na tikina e 7, tukuna tiko vaqo. Au raica nodra vutugu, au rogoca nodra, au lako sobu tiko mai qo, meu mai cava? Meu vakabulai ira, meu kauti ira cake tale. Tou sa raica taura, e? Okay, koya e cakava tiko. Wase 19. Dou sa raica na ka au a cakava vei ira kai Ijipita. Noqu tabe kemudou cake me vaka na taba ni keli. Na noqu kauti kemudou mai vei au. Sa qai kaya vaka o koya, ia kevaka dou na vakarorogo ki na noqu vosa. Ke bale ko raica na ka e caka, e yavutaki tiko ena ka sa cakava na Kalou. Dua na sere, vosota keu na vakayagataka, sere va, dou lagalaga tu i liu, e, se gone tagane lelevu dou rogoca tu. Dou kaya tiko na qaqa ni sere ya, sere vakavuravura. Dou kaya tiko na qaqa ni sere ya. Love me like I love you. Like I love you. Okay, mo lomani koya lesu tale e dua, me vaka na loloma solia o koya. Okay, raica, kedatou valelevu, kedatou vakawati tiko, e? Kevaka iko solia tiko nomu loloma, qai sega ni soli lesu tale mai na loloma ya. A taura. Qai vaka e sega ni marautaka o koya na kemu isa vei kedatou na vakawati. Na loloma iko solia. Iko na soli, nanuma ni na soli loloma tiko ga? Sega. Okay, au a mu raica mada yani so na yaca qo me ra tarogi mada, e? O, isa, vosoti, Mrs Vunibaka. Dua toka qo Mrs Vunibaka. Ni yadra vinaka. Vosoti au. O Mrs Vunibaka se Vunibaka ga? Ia, ni yadra vinaka. Yadra vinaka. Vakacava na loloma ni dau solia? Okay? Oti ya qai sega ni dolei lesu tale mai na loloma. Ena marautaki? Ni da raica ena rai vakatamata e ka vutuno. Ka vutu. Io, tou qai raica ya na ka e tukuna tiko na Kalou vei ira, e? Dou raica na ka au a cakava. Au lomani iko. Okay. Namaka wale ga ko vua na tamata, me rawa ni raica na tamata na loloma, freely extending himself. Sega ni dua na ka iko sauma, o koya sa semati koya ga mai. Sega ni o qai kerei koya yani me qai sema mai. Sa cava? Koya sa sema oti. Ka wale ga mo cakava, iko marautaka nona sema mai o koya. Cava mo cakava? Ciqo. Na nona raica na loloma ya, ko vaka tukuna vaka, sikinala ga koya vei iko. Toso. Tu na tamata beitaki. Kala wale ga na qavokavoka, toso. A cava? A qo ko toso iko, e dua sa na sema mai keri. Au sa raica rawa e dua me sema mai keri. Ko na icabocabo ni soro ya. Ko na buka waqa, e waqa tiko ya. E tau tiko kina na cudru ni Kalou vua e dua. Ko e sosomitaki iko ena nomu itutu ya. A na grace ko da veitalanoa, na veivakadonui e cakava na Kalou. Ka wale ga keda na cakava. Mo cava? Marautaka na loloma ya. O marautaka vakacava? Lai cakava. Ena nanuma tiko na loloma ya na sigi tawa mudu tiko. E? Yaco na gauna sa na sogo kina na cava? Ia, na tukuna o koya, okay. Sa koya qori sa cava na kai. O koya sa yalododonu, yalododonu tiko ga. Koya sa tawa dodonu me cava? Tawa dodonu. Tawa dodonu, toso tani. Okay, na loloma ya koya takoso tiko. Okay. Ai, ko na varaica tiko, na ka ga qori vinakata tiko me tukuna vei ira. So na gauna iko na raica tiko ni Vola Tabu. Tu ena sala ka vakararai. Raica lesu na cava? Lakalaka makawa. E ka ga me tukuna tiko vei ira, raica lesu lakalaka makawa. Dou raica tale na ka au a cakava. Na noqu a liutaki kemudou tiko mai. Au tuberi kemudou tiko mai me vaka na sipi. E? E dou tukuna ni Vola Tabu cava? E Kalou yalololoma. Dau vosavosa vakadede. Cudrucudru ma? Lua. Malua. Okay, but eso sa qai mai raica tiko na lawa. Koya ga, but sa negative tiko ga na rai. Okay? Sega, o koya e dusidusi. Lako mai na siga, o sa na semata mai na veisiga nomu vuli qori. Ni o sa raica tiko mai na loloma ko tou mai veitalanoataka tiko. Kemuni sa dau veitalanoa tiko mai kina, e? Raica na vosa ga, lai lako na Vukelulu, slave in Egypt. Nodra bobula tu mai vei? Mai Ijipita. Io, nodra bobula tu mai Ijipita, dou raica na ka au a cakava. Au a cakava. Okay, Meme? Okay, dou veta e tukuna dua na ka. Mai Naiala? Drau se tiko mai Naiala se sa yaco i Tonia? Se bera, se tiko ga Naiala. Tiko ga Naiala. Okay. Drau sureti Filomena yani. Me lako ni bula lotu vata. Donu, vinaka. Okay. Dou via tukuna dua na ka, ni o vakaraica toka na lesoni. Ni tukuna vaka o koya, not your righteousness. Sega ni nomu yalo cava? Dodonu, nanuma tiko, na loloma ya tukuna o Paula. Sa curu i lomana na loloma, sa qai cava? Sa qai kauta o koya. E sega ni nomu, na veivakadonui qori e sega ni nomu. A cakava na Kalou na veivakadonui. Ni a, sega ni balebale, rogoca. E free, but that does not mean that it's cheap. It's not cheap. E kila na ka cheap, e? Cheap ka caca wale tu ga. No. Freely extending himself. Okay, salvation is a free gift. E isolisoli wale ga ni Kalou. But mind you, it's not cheap. E sau levu. Sauma kina e dua na isau. Semata mai na Luvena vei keda. Mai mate na delana mai Kalivari. Me voli keda lesu tale. Okay, o keda ke sa tukuni vaqo, io, dua na vale sa kama tiko qo, da soli. Se kauta mai nomuni sulu, mo ni cagilaba. Na isulu cava keda dau solia? Ka makawa. Oi, baleta ni cava? E imosi, e? Ni mosi. E mosi nomu sulu, nomu sulu makawa, iko sa sega ni dau dara? Sega. E sega. Ke sega ni mosi, ya na loloma? Sega. Nomu check, o taro mada. Ia cava mada, ni o sa sega ni dau dara nomu isulu makawa, era qai tu ga e nomu cava? Nomu katu. Ni o sa sega ni dau dara tu. Ke a sega ni kama na vale, ke a sega na cagilaba. Maroroi vinaka. E maroroi tiko ga. Vananumi. Vananumi ni suvania ni cava? Sota lekaleka. Okay. E ya gona ko na ka da veitalanoataka tiko. E, ni so na tamata e dau nanuma tiko, au kaya tiko, e nanuma tiko ira. Segai, Mosese na lawa, gauna i Jisu na grace. Vata kei na dina. Orait, ko na ka tou raica tiko qo, na gauna nei Mosese, e lako tiko mai kina na cava? Na lawa gona ya, e vakaraitaka tiko vei ira na cava? Na loloma, sa lomani ira kina na cava? Na Kalou. Noah found grace in the eyes of the Lord. O Inoki rau dau taubale vata kei na Kalou. O Eparama found grace in the eyes of the Lord. Levu ni valavala ca a cakava tiko o koya, vakamatei koya na Kalou? Sega. Bula nei Eparama qo, raica. Kacivi mai o koya na nodratou vanua. Lako tani, lako tani nomu vanua, vale nei tamamu, vata kei ira na wekamu, lako na vanua na vakatakila vei iko. Lako sara kina Eparama, lotu vinaka, cabe sara tu na lotu. Yaco ga i kea o koya, tukuna na Kalou, au sa na solia vei iko na vanua oqo, cakava sara koya dua na icabocabo ni soro. Tiko ga i kea o koya, yaco na dausiga. Dro sobu ko Ijipita, bang, siro sobu. Vakarau curu Ijipita, tukuna sara koya vei iratou mai Ijipita. Ei, Sera, tukuna ga vei iratou qo iko noqu sista, e? Baleta cava, iko sa rui ka uro. Ratou na kila ga qo iratou ni ko wati qo, vucivuci reki ke o yau. Meu vinaka o yau, tukuna ga vei iratou iko noqu sista. Oi, Sera, dina koya se lasu? Lasu. Lasu, io ko rogoca. Dua na qito vakadomobula cakava o koya, koya qitora na half truth. E muri sa sotavi Epimeleki, qai tukuna o koya, io, oqo e ganequ dina. O koya e luvei tamaqu, ka sega ni luvei tinaqu. Rau tama vata ga, rau dui tinatina, rau veiwatini tale tiko. Raica, qitora o koya na half truth. Sega, baleta ni dau, qo via kolotaka me dua na ka dina, e loma tu mai ke i muri dua na bati ni siwa. Baleta na bula nei Eparama vatoga qo, cabe cake, siro sobu, cabe cake, siro sobu, cabe cake, siro sobu. Otioti sara ga wase 22 ni Vakatekivu sa qai tukuna. Sa oti na veika oqori, na bula up and down, up and down. Sa qai vakatovolei Eparama na Kalou. Solia vei koya na iotioti nona test. Ke a fail o Eparama na siga ya, ke a yali vakadua. Koya qai pasi. Na cava maroroi koya? Na loloma gona ya, na charis ko da veitalanoataka tiko. Koya muri koya voli. Okay? So, sega ni nomu cava? Sega ni nomu cakacaka. Koya dau tukuna me da dau qarauna ni so rawa ni vakadonui koya tiko ena levu ni ka e cava? Levu ni ka e cakava. Ke iko tiko valenilotu, dau levu na ilavo iko dau solia valenilotu, na ka ni veivuke ni valenilotu. O, koya qo na qai tukuni ga e dua na ka. Noti dromodromo sara tu ga qo o meme. E? A noti dromodromo ga vei qo, noti dromodromo. Dau caka na veivosaki, sa rawa ni semasi oti tale ga me cava? Me rogoci na ka e tukuna baleta ni o koya ga cava? Sega, kua ni solia me rawa ni o stamp taka nomu maka. Solia, baleta ni a sa soli na Kalou. Ka motivating factor ni nomu soli, na nona a sa soli oti na Kalou. Amen. O iko loloma ni a sa lomani iko na Kalou. Okay. Bera ni tou tini, de so na veidre tiko na vakasama. Okay, lako mai na Joni wase e 1. Koya qo ka so, dou yaco mada ga mai ke, mai tavere toka kina na vakasama. Tikina 17. Sa sega ni dua vei kemudou via vosa tiko mai. Au kila sa rai set tiko vata nomuni veitalanoa tiko loma ni macawa. Tikina e vica. Me rawa ni vukea tiko na nomu cava? Na nomu rai. Au marautaka dua na veitalanoa ni cakava tiko na siga ya. Au sega ni curu yani meu vosa. Io, Master Peceli beka ya, vakamacala tiko. Siga Tusiti, e? Na ivunau vata kei na cava? Kei na loloma. Na ivunau e cava? E kemu ivesu, se vunau ivakaraitaki ni loloma? Okay, au sa raica dou sa kaya tiko mai. Na grace, na ivunau qo vata kei na loloma, rau dua tiko ga. Okay, donu. Ni dola ga ni tukuna o koya. Dou raica na ka au cakava vei ira kai Ijipita. O yau o Jiova nomudou Kalou, koya kauti kemudou tani mai Ijipita mai na vale ni veivakabobulataki. 19, tukuna vaqo o koya. Wase 19. Dou raica na ka au a cakava, noqu a kauti kemudou tani. So na vanua qai tukuna vaqo o koya na liga kaukauwa. Okay. Raica wase 1 tikina 17, sa raica? Okay, wilika. Ia ko Mosese sa soli kina na cava? Vunau. Na vunau. A taura? Ko Jisu sa yaco kina na cava? Loloma. Loloma kei na? Dina. Okay, so sa qai dau tukuna tiko vaqo. Wai. Raica na gauna ni Mosese, qori na gauna ni vunau. Qo sa gauna ni Jisu. Sa mate oti o koya, sa gauna ni loloma vata kei na cava? Na dina, grace and truth. A taura? Ena vanua tou vakaraica tiko mai qo, sega, ena loloma ga lako tiko mai sa na dua, that's grace. Charis, Iperiu kana, God freely extending himself vei ira na tamata. Isn't that grace? That's charis. Ena vosa vaKiriki kana, ena Iperiu. Ke ko na qai raica vata tale matai ni Korinica wase 10 tikina e 4. O ira mai gugu ena vatu vakayalo ko muri ira. Na vatu ya na cava? Na Karisito. Iperiu 13:8, se koya tiko ga o Jisu, koya se bera veisau. Kena ibalebale, na loloma kei na dina qo e taubale tiko ga mai sana ya. E vakaraitaki ga ni nona loloma, solia kina o koya na cava, na ivunau. Rogoca na ivunau, au vosa tiko kina vakalailai na bogi, au na tomana tale macawa mai qo. Ena veitalanoa mai na vuli caka tiko mai Okaladi, e? Okay. E sega ni mai soli na vunau me kedra ivesu, dau tukuna vaqo, sa da gauna ni loloma, sa mate o Jisu. A qai caka tale mai na ivunau vaka me vesuki keda tale. E sega. O ira mada na Isireli era sa sereki mai na veivakabobulataki. Qai mai soli na ivunau. Soli me ra bobula? Sega. E caka e dua na consultation. Lako mai na Kalou, wase 19, ni lako yani, tukuna vei Mosese mai, lako lai tukuna vei ira na Isireli qo. Dou raica na ka au a cakava vei ira na kai Ijipita? Noqu tabe kemudou cake vaka na taba ni keli, noqu kauti kemudou mai vei au. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, cakava na noqu, cava tukuna o koya? Dou na qai noqu iyau talei. Iyau lailai e vuravura, ni sa noqu tala vuravura. Cava ra tukuna na tamata vei Mosese me lai tukuna vua na Kalou? Io. Ka kece ga tukuna o Jiova, cava na buka? Keimami na cakava. Keimami na cakava. Ena vuku ni vakasama ya, tukuna na Kalou, okay. Sa volai e dua na ivola. Mosese, taura qo. lai tawana i loma ni kato, me tiko mai kina, me ivakadinadina, me vosa vaviti, lai tukuna vaka me beitaki ira. Vaka e vosa kaukauwa, e? Beitaki. A witness, so na vakadewa tukuna i testimony. Lako mai na vosa na eiduth. Eiduth, vakadinadina. Eiduth me tukuna vaqo, e mai biu qo, baleta kemuni sa cava? Kemuni sa vakaiotaka na ituvatuva e biuta yani na Kalou. Me ivakaraitaki ni nona loloma. Kemuni sa vakaiotaka mo ni cakava. Sa biu kina na eiduth qo i loma ni kato, me ivakadinadina. Vosa vaviti tukuni vaqo me beitaki kemuni. Ia o koya e really a testimony, a witness. Ni o kemuni a sa vakaio. Ni vakaio ena nomuni sa raica na loloma kei na ka e cakava na Kalou ena vukumuni. Me caka na ka e caka ena dela ni loloma. So law and grace, dou sa dina tiko nomudou veitalanoa, lako tiko mai na siga Tusiti, au a sega ni tiko vakarorogo tiko na noa. Okay, iko sega ni rawa ni wasei ira. E dua tiko ga ya. Na ivakaraitaki ni nodra loloma vua na Kalou. Nodra sa vakaio ena vuku ni ka sa cakava na Kalou vei ira. Sa vakaio ni ra na cakava o ira na ka e tukuna na Kalou me caka. Ena kauta ga mai vei ira na vinaka. Okay, so tou veitalanoa toka na lesoni macawa oqo, ni o na lako ena vanua wale ga au vinakata mo vakelei kedatou kina tou wiligusu. E kuri wale ga ni veika dou sa veitalanoataka tiko ena nomudou veitalanoa loma ni macawa. Okay, dou via tukuna dua na ka, a rawa vei au tiko kina tou. Dou via tukuna dua na, o keitou veigaluci tiko. Au vakarogoca kemudou tiko e siga Tusiti. Set sara ga vei au nomudou veitalanoa. Bula nomudou vakamacala. Qo sa, e? Mai. O. Osea Niukula, bula vinaka Osea. Au se qai raica vakadua na yaca ya, e? Au raica vakadua na Osea Niukula. O Vunibaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinanumi da sema mai. Vosota, sa rairai drau sema beka mai so na gauna. Ia au se qai raica toka vakadua nikua, e? O Raileqe. Soti Raileqe. Soti qo mai vei qo, mai na Korovou? Okay. Vinaka, e, sa tou cava kea. Mister. Mai. Bale Joni 1:17 ya. E sega ni veidutaitaka tu o koya. Koya e biu tiko vaka me soqoni vata. E o koya e tukuna tiko ga. Gauna ni Mosese, na cava e soli kina? Na vunau. Gauna i Jisu? E yaco kina na loloma kei na dina. Kei na dina, dina ni cava, na dina ni cava? Na dina gona ni loloma, ni grace ya, ko e vakaraitaki toka mai vua na cava? Na vunau. Dola ga na Lako Yani 20, tikina e 2. Tukuna o koya, o yau o Jiova na nomudou Kalou, koya kauti kemudou tani mai Ijipita mai na vale veivakabobulataki. Vaqara nomu text kea, koya na kauti iko na Lako Yani 12. Na imatai ni vula. Na kena ikatini ni siga me sa digitaki kina e dua na lami. Maroroi tiko na lami ya me yacova na ika14 ni siga, me qai ra vakamatea na gauna cava? Ena kena yakavi, taura na dra, boro na duru ni sogo. Ena kana vata ni Lako Sivia. Na vula vata sara ga ya, na tiki ni siga vata sara ga ya, a vako kina o Jisu i vei? Okay, a yaco kina na kana vata ni Lako Sivia. A taura. E yaco kina na kana vata ni Lako Sivia na kena bogi. Ratou a kana tiko kina ratou. Sa taura? Ka14 ni siga ratou a kana tiko kina ratou. Veidonui kei na gauna na mai mate kina o cei? Jisu. O Jisu, rube toka na kauveilatai mai na ikatolu ni aua, 9 na kaloko na mataka lailai. Qai lai mate na gauna cava? Yakavi. Yakavi. Na ika9 ni aua, na gauna da cabori kina na isoro ni yakavi. Ya sara ga, ko tukuna kina na Kalou vei Mosese, qai ra vakamatea na kena yakavi. Sa dusi tiko mai Kalivari, na qai cavuka kina na icegu ni Jisu na kena yakavi. Na yakavi vata tale ga ya, ko a qai torova kina na icabocabo ni soro o Ilaija ena Matai ni Tui wase 18. Qai lai masu o koya, qai lutu mai na cava? Na bukawaqa mai lomalagi. Na yakavi vata tiko ga ya, ko na vakatokai tiko na mudremudre na siga mai na were o Iteni. Ya mai na loma ni bai ni 2 ki na 6. A vaqarai rau kina na vudu o koya. Cakava kina o koya na veilewai, na veilewai. Sa dodonu me rau sa mate, qai biligi rau vakatikitiki. Me dua me sa na taura na nodrau itutu. Ko na isulu nei koya ko e taura na nodrau itutu, rau qai vakaisulu kina o rau. Na kuli ni manumanu ya ni bera ni rau biuta na were. Sa dusi tiko mai ki na ka na mai cakava na Kalou ena gauna e yaco kina na ka dina. Sa taura. Fulfill. Qai yaco mai. Koya gona ya na vakabauta. Vakabauta vaka ni sa vakayacori na ka koya sa cava? Yalataki. Koya yalataki, koya vakanuinuitaki tiko. Na nomu raica yani vaka sara ga ni sa yaco tiko na ka koya sa raica tiko. Ya na vuna tukuni tiko kina vaqo na vakabauta, faith, koya lako mai dua na vosa na pistis, a change in mindset. Veisautaka wale ga na ivakarau ni nomu rai, nomu vakasama. Okay. A donu ya, Save? Naka. Okay. O koya e tukuna tiko o koya. Gauna ya, koya e kena iyaloyalo mai na gauna ni Mosese, o koya oqo. Gauna nei Jisu, e cava? Koya oqo. Rogoca. Baleta kevaka rau veicoqa, veisau, sa na cala na Maciu wase vica? 5. Tikina e vica? 17. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau se nodra ivakavuvuli na parofita. Au sega ni lako mai vakaotia, meu vakayacora. Kei sa macala ya, Raileqe? A dua na vakatukutuku tukuna tiko mai qo o Filo, au sega ni kila o Vunibaka mai vei, mai Igiladi se o Raileqe mai Igiladi? Mai na UK. Dua na vanua ya. Vunibaka mai Igiladi. Okay, vinaka vakalevu sister, vinaka vakalevu. Tekivu ni Siga Tabu qori? Okay, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Okay. Ei, keitou veigaluvi tu ga, au sa varau vuni. Okay, vinaka vakalevu sara. Au sa vakavinavinaka tu ga yani vei kemudou. Vinaka vakalevu na vosota na dabe mataka nikua. Vinaka vakalevu na mai vakarorogo. Nanuma tiko ga, na nomu gauna ni vuli Vola Tabu, kakua ni o karia tiko ga na delana, e? You need to dig deep. Okay, vakasatara mo tiki ni Vola Tabu. Kevaka o via taro, taro. So levu vei kemudou qo sa friends tiko vata kei au va na cava, na Facebook, e? Se drop taka mai dua na messenger, tukuna mai kina, au na galala, au na sauma na nomu taro, au na raica kina. Ke so na ka iko vinakata mo vukei iko yani, dua na vosa iko via kila na kena ibalebale se a lako mai vei. Okay? Biuta ga mai nomu itukutuku, au na qai gauna, kevaka o biuta mai dua na siga au sega ni raica, biuta tale mai kena ikarua, e? But deu na wele tiko, cakava tiko so tale ka au sega ni, se o via, noqu email ya na naviligaitamana@gmail.com. Okay? Ke o vinakata mo biuta mai kina dua na ka. Kua ni o biuta mai na email, o qai dua na talanoa ga mo italanoa vakaVeisabuki, dou karua mai ni buka, e? Kua ni talanoa Veisabuki, baleta au sa lailai ni gauna tiko sa sega tale ga ni talanoa Veisabuki, e? Okay. Io, biuta ga mai ke ko via taroga dua na ka. Ratou mai Niusiladi sa dau tiko vei ratou ya, sa ratou lewe vica oti keitou sa dau veitalanoa tale tiko, e? Na cava ratou vinakata me ratou toso. Okay, vinaka vakalevu na nomudou gauna, vinaka vakalevu na lai veiwasei nomudou kalasi nikua. Io, kalougata mada, au na sega beka niu na curu rawa yani nomuni veikalasi. So na kalasi au dau curu ga yani kina. So sa dau toboki au, baleta so na gauna yacaqu tu kina o Kan, e? So na gauna yacana o dua tale, se dua na gauna o Duidui. E, oti ga au curu ga yani, au sarasara, au vakarorogo, vakarorogo, au dara lesu tale i tuba, e? Io, okay, au na curu rawa nikua vinaka, ke vakasega, io, baleta au na tiko voli i Niusiladi nikua, e? Ratou i Okaladi. Okay, io, vinaka vakalevu sara, sa noqu masu me vukei keda na Kalou. Na noda lai veiwasei nikua, lai vueta tale e dua. E gadreva tiko me vakadaberi vakadodonu na vakasama, e? Nanuma tiko na tikina au sa dau wasea oti vei kedatou ya. Matai ni Timoci, karua ni Timoci 3:16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli. Na vosa ivakavuvuli, koya e lako mai na vosa didaskalia. Didaskalia, me tukuna tiko vaqo koya na cava? Mo solia na ivakamacala dina ni dina. E yaga na iVola Tabu me solia o koya na didaskalia, na ivakamacala dina ni dina. Baleta e levu na ivakamacala ni dina nikua sa roi veisabuki, e? E sagai me rawa ni tokona ga na rai sa toka vua e dua. Ya na vuna dou raica au vinakata mo dou, au lesuva tale vata kei kemudou. Kevaka au vinakata mo lai kelia mai na vosa vakayagataki, au na lesu kea. Me rawa ni tou raica tale mai toka i. Okay, Sekove Menuca. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na noda gauna bilivanua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa noqu masu me vukei keda na Kalou ena mataka nikua. Okay, Mano? Sa pasi yani. Na vuli, vakabauta ni da marautaka na noda mai sema tale na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Vakavinavinakataka na loloma ni Kalou ena nona bula na nona tamata, qasenivuli Navi, nona veituberi tiko vei keda ena mataka nikua. Kila ni da vakavinavinakataka tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Vakarorogo tale tiko ga na lumuti ni Kalou, talatala Lepani Ledua. Ka na veiqaravi tale tiko ga vei keda ena mataka ni mataka. Vinaka vakalevu na noda sema mai na mataka oqo. Vei kemuni na wekai keimami ni sema tiko mai na mai vavalagi, vanua ni sa lai qaravi itavi tiko kina, vinaka vakalevu na noda yalodina tiko vua na Kalou. Ka noda masu vata ni na vakalougatataki keda na Kalou ena vuku ni nona vosa eda dau mai veiwasei tiko kina na vatavata ni veiqaravi. Veisureti tale tiko ena mataka ni mataka ena veituberi tiko kina na italatala ka kina siga Moniti ni bera ni da na tomana tale na noda veiwasei ena lesoni ena siga Tusiti. Qasenivuli Navi na siga Vukelulu Levu. Vakaraubuka na lesoni, qai Siga Tabu tale vaqo, sa na qai veituberi tale tiko kina o qasenivuli ena vuku ni kena ologi mai na veiulutaga levu na noda lesoni. Sa na dua tale na noda masu, da sureta tale mada na noda vulagi, ke rawa ni tinia na noda veiwasei ena mataka nikua ena dua na masu. Vinaka, meda sa masu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni rawa ni keimami veitalanoa tale ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na loloma, na grace. Ni se bera ni sureti, o ni sa semati kemuni mai. Vinaka vakalevu na veivakadonui. Sa dodonu me keimami sa mate. Ni biligi keimami vakatikitiki ni dua tale sa na mai mate ena neimami itutu. Vinaka vakalevu na veivakadonui. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Sega ni na tawa yaga na nomuni a mai soli bula. Ni rawa ni keimami na solia neimami bula me keimami lomani kemuni ka yaga tale ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula vakayadua era sema tiko na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veirarama era sa mai ciqoma ka vakuri kina na rarama, serau cake kina na rarama e sa cilavi ira. Vukei ira tale ga me ra lako ka veiwasei kina, me votai kina o ira na taci keimami, ka gadrevi tiko me vukei na nodra rai ena loma ni nomuni soqosoqo lotu vaka kina e taudaku tale ga. Qai vakalougatataka nodra veitosoyaki na mataka nikua, eratou mai Igiladi, sa qai tekivu tiko na Siga Tabu. Ia neitou masu ni tiko vata kei iratou ena bogi oqo, ka vukei iratou me ratou qaqa tu dei ka rai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na bula vakayadua e sema tiko na mataka nikua, keitou nanumi ira yali tu. O Soni tiko voli mai Vanua Levu, gu tiko mai na lomana. E sega ni toboka rawa tiko na biau livaliva na vanua e tiko kina na nomuni tamata. Keitou sa masu mo ni solia vua na vakacegu, solia vua na qaqa. Ni a waka tiko mai na nona matavuvale. Vukei iratou me ratou veisemati ka veivolekati vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca tiko neitou masu nikua. Keitou sa masu tiko kina ena vukumuni Jisu na neitou isoro ka neitou ivakabula. Amen. Amen. Vinaka sara.